Buenas a todos. Ahora vamos a hacer una pequeña review de lo que es la Rogue Pro Nature Tracker AW. Primero lo que vamos a hacer es colocar el trípode para que veáis el tipo de sujeción. Queda bien sujeto. Muy bien. Un par de bolsillos ahora. Y y por el otro lado igual. Sí. Bueno, ahora vamos a pasar a ver la capacidad que tiene. ¿Vale? Echar un poco para atrás, mejor. ¿Vale? Tiene muchos compartimentos. Aparte yo doy, tiene más compartimentos para elegir. ¿Vale? Vamos primero con esto. ¿Vale? Un bolsillito. Vamos a meter pilas. Otro bolsillito. Pilas utilizadas. Y batería. Bolsillo grande. Cables y demás. Cargadores. Y ahora para ver lo espaciosa que es, vamos a meter Tamron, una cámara, thriller, bueno, seguimos, ¿vale? Ahora hemos metido los thrillers, los baby, flash, Nikon SB28, serie 800, quedan un montón de espacios.